aleyküm, sayğılı dostlar! Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! Endi añlağanıñız kibi, ATR telekanalında Yırla sazım programması ve men can yürekten epiñizni selâmlayım. Şunı qayd etmek kerek ki, bugün bizim taqımımızda bazı bir deñişmeler olıp keçti. Siz bunı özüñiz şimdi körersiz, men ise sizlerni bizim iştirakçilerimiznen tanış etmege isteyim. Demek, daim olğanı kibi, Cemil ağa Karikov bizlernen beraberlikte ve çalğıcılarımız arasında, Cemil ağa, mümkün aytmağa, böyle yaş taqım, e, bugün bizge zil Ebet, bu tutacaq. episi yaşlar, işte, maqam çalğı Toplulıqta, taqımda iştirak ettiler yıllar devamında. Ve şimdi fırsattan faydalanıp, biz yañı programmanı azırladıq ve men mahsus bu balalarnı davet ettim. Ve tanış olayıq, bizde, demek, klarnette çalacaq bugün Arsen Osmanov, kemanede Elvis İpekçiyev, Aliye Minahay bizde çalacaq mandolinada, acayip alette. Ve Nial Halilova bizde violonçel degen alette. Nafi ağa Bekirov bu işte em dare, em de mına bu santır acayip çalğı aleti. Bugün onıñ sesini de işitecekmiz. Bizim solistlerimiz Güzel ve Asan Bilâlov. Em de sürpriz bizde var, kiçkene icracilerimiz, solistlerimiz bizde Melek Karikova. Melek hanım, hoş keldiñiz. Ve İzabel Bekirova. Mına böyle acayip şekilde. Men neni qayd etmege isteyim, İzabel hanım bizde Saudiya Araviyanıñ vatandaşı ğaliba, e? Mına böyle Saudiya Araviyandan da musafir var bugün. Ve qıymetli dostlar, mevzumız ep bu ilâhilernen bağlı olacaq. Mubarek Ramazan ayı devam etmekte. Ve bizler kene de bu keçken afta başlanğan mevzunı devam etecekmiz. Cemil ağa, işte, bitmez bir mevzu, e, daimiy bir mevzu, soñsuz bir mevzudır bu. Elbet, çünki halqımızda ilâhiler elbette yaşayışını aks eteler. Ve bugün biz icra etecemiz, o, şimdi o pek aktual mevzu. Bizim kanalımız da devamlı köstere ahır zaman aqqında. Filmlerni ve bugün öyle bir ilâhini icra etecemiz, Bu zaman, ahır zaman. Aha, bu birinci, Birinci şimdi ilâhi o yañğıraycaq olacaq. ilâhimiz ve güzel icra etecek onı. Demek, Bu zaman, ahır zaman. Güzel, nasıl, işte, menimsenildi bu ilâhi, ögrengende, bilmem, icra etkende nasıl duyğular, aslında neni aytmağa mümkün? Ürmetli Cemile ağamız ve sevimli telekanal ATR'ımız çoq balaban iş yapa. Bu Alladan kelgen muzıka eserleri, dinge oğraşqan, Allağa oğraşqan eserlerimizni canlatarlar. Men bu eserlerin aqqında daa ne aytayım? Dualarda bitalarımız aytqanda, dualarnıñ soñunda bitalarımız ilâhiylerin dürküley ediler. Ve menim, men çoq eyecanlana edim, çoq bu eserler menim yüregime pek yahşı, pek sıcaq keldi ve köründi. Soñra, ne aytayım, çoq yahşı iş bu, bizim yaşlarımızın Ve halqımızın ilâhiylerin ögrenmek içün. Şimdi işte ümüt etemiz, qıymetli dostlar, siziñ yürekleriñizge de barıp tiyer. Demek, diñleymiz birinci ilâhiy, demek, bizde bu zaman, ahır zaman. Hey, müminler, bildiñizmi, bu zaman ahır zaman. Bundan. Qıymetli seyirciler, işte bu zaman, ahır zaman ilâhisini güzel bizge icra etti ve tüşünip qaldım men de, işte bu zaman ahır zamanmı? Ve asılında kerçekten de neni qayd etmek kerek, ilâhilerniñ manası ğayet teren, pek teren ve insannı tüşünmege celp ete, tüşünmege başlaysıñ. Bu ilâhiniñ bir hususiyetidir, Cemil ağa, menimce. Elbet, ve nevbetteki ilâhi aynı, Bilirim seni, bu yalan dünyası. Demek, aqiqaten biz fani dünyada yaşaymız ve bu ilâhini şimdi bizlerge Asan bey icra etecek. O, o aslında başladı ilâhilerni ezberlemeye. Men pek quvanam. İleride, inşallah, pek çoq ilâhilerni icra eter. Bu pek güzel, işte, Cemil beynen beraberlikte biz de quvanamız ve keliñiz, diñleyik, işte, endi bu fani dünya meselesinde Bilirim seni nevbetteki ilâhini. Buyurıñız, Asan bey. Bilirim seni, yalan dünyası. Bilirim seni, yalan dünyası. Evliyaların alan dünyası. Evliyaların alan dünyası. Qaçan qurtulmaq seniñ yoluñden? Qaçan qurtulmaq seniñ yoluñden? Demir qapıları bozan dünyası. Demir qapıları bozan dünyası. Qaçan qurtulsa quşlar qurtulır. Qaçan qurtulsa quşlar qurtulır. Şahinler qanatın qıran dünyası. Şahinler qanatın qıran dünyası. Sevdigim aldın beni ağlattın. Sevdigim aldın beni ağlattın. Dönüp yüzüme külen dünyası. Dönüp yüzüme külen dünyası. Suleyman tahtını sen viran ettin. Suleyman tahtını sen viran ettin. Masumlar belini büken dünyası. Masumlar belini büken dünyası. Seni de qurtulmazsıñ onıñ elinden. Seni de qurtulmazsıñ onıñ elinden. Asan Bilâlov icra etti, qıymetli dostlar, ve işte, yaşayış qanunları aqqında ve kerçekten de men aytıp keçkenim kibi, diñleysiñ ve başqa bir nazarnen bazı şeylerge, atta dünyabaqış insanda deñişmege mümkün ve ilâhiyniñ küçü belki de mındadır. Neni qayd etmege isteyim ki, belki de böyle yayınlarnı Cemile ağa tek Ramazan Ay devamında degil de, böyle, bilmeyim, ayda bir kere, bilmeyim, bir adet olaraq, asılında, men bellesem, halqımızğa bu mevzuğa, din mevzusına ziyadece diqqat ayırmağa kerek. Şübesiz, ve ondan da ğayrı, belki, yavaş-yavaş bizim videotekamız da tolacaq. Elbette, biz tırışacamız ilâhilerin yazmağa. Çünki, elbette, bu Halqımıznıñ hazinesinden pek güzel nümüneler. Ve bunnen beraber neni qayd etmege kerek, bizde farqlı insanlar olarnı icra eteler. Keçken yayınımızda bizlerde acayip qızçıqlar hor şekilde icra ettiler. Bugün ise biz ayttıq, sürpriz, kiçkene sürpriz bizde olacaq ve mına Melek Karikova ve İzabel Bekirova bizlerde icra etecekler. Cemil ağa, endi seyirciler añlağandır, Melek siziñ Qızıñız ola. İzabel de, men bir sırnı açayım, bu Nafe ağamıznıñ torunı ola. Mına böyle acayip şekilde olar icra etecekler. Demek, Cemil ağa, balalar öz ana-babalarınıñ izinlerinden kiteler. Melekte bar öyle meraq işte muzıkağa? Elbet, bar ve ondan da ğayrı bu muzıka mektebine Melek qatnay, işte, fortepianoda tırışa çalma ve yırlamağa pek seve, pek seve, yırlamaq pek seve. Ebet, baqarıq işte. Elbette, bunı yaşayış kösterer, qıymetli dostlar. Şimdi ise olar bizge öz istidatlarını kösterecekler ve olarnıñ icrasında Sordum sarı çeçekten acayip eser Yañğıraycaq, demek, davet etemiz bizim sanamızğa Melek ve İzabel hanımlarnı, buyurıñız. Pek hoş oldı, qıymetli dostlar, işte seyir etmege bizim musafirlerimizniñ icrasını. Endi qızçıqlarımıznıñ icrasında Sordım sarı çeçekten acayip eser yañğıradı ve endi kiçkene icracılarımızdan biz kene de keçemiz büyük icracılarımızğa ve Güzelniñ icrasında şimdi yañğıracaq nevbetteki eser Onıñ içün ağlarım. Bu ne aqqında mümkün ağlamağa asılında? Pek böyle felsefiy bir eser, e, Cemil ağa? Men añlağanıma köre, kene de bu ilâhide bu mevzu işte devam etmekte, din mevzusı. E, elbet, yaşayış aqqında, adam nas yaşadı, nas qatalar oldı, nas aslında deñişmeler mülkün edi yaşayışqa kezdirtmek. Lâkin adam. Olğanı oldı. Elbet, elbet, elbet. Olğanı oldı ve soñra işte yaşağan vaqtında bunı tüşünmek kerek, demek. Elbet. Ve bu felsefiy mevzuda, qıymetli dostlar, bizde nevbetteki eser Onıñ içün ağlarım ve güzel icra etecek. Güzel, işte, bu eser nasıl? Begendiñizmi, yoqmı? Çoq begendim, çoq öyle bir acınıqlı eserdir. Çoq yüregime tar ve çoq yüregime sıcaq köründi bu Şimdi yer. biz de, ümüt etem, bunı duyarıq, qıymetli dostlar. Demek, Güzel bizde nevbetteki eserni icra ete. Ya ilâhi gider oldum, Bir amel işlemedim. Yayınımıznı devam etemiz, qıymetli dostlar, ve nevbette bizde daa bir acayip eser, Aşqıñ ile aşıqlar. Cemil ağa, men, işte, hatırlayım, bu eser, böyle kibi eser bizim yayınımızda, ğaliba, olğan edi. Elbet, bu ilâhini biz yazdıq, bu ad taşığan ilâhini yazdıq, lâkin şimdi icra etecek ilâhi, o, başqa ilâhi. Yani, Aynı sözler, lâkin muzıkası farqlı. Aha, demek bu bir variant aytmağa mümkün. Ebet, ve bu variantnı men Gülzar Bekirovanıñ sesinden alıp yazdım. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz nevbetteki eserni. Demek, böyle adnen ilâhiy biz yazğan edik, Güzel icra etken edi bizde. Şimdi ise Asan Bilâlov icra etecek, kene adı öyle, Aşqıñ ile aşıqlar, Lâkin muzıkası, nağmesi bam-başqa. Diñleymiz ve qıymet kesemiz. Buyurıñız. Aşqıñ ile aşıqlar, aşıqlar, Hay-hay aşıqlar, Sensiñ ya Resul Allah, Sensiñ ya Habib Allah, İçtim aşqıñ şerbetin, şerbetin, Ay-hay şerbetin, Verir yoluna başım, Verir yoluna başım. Eki cihan küneşi, küneşi, Hay-hay küneşi, Sensiñ ya Resul Alla, Sensiñ ya Habib Alla, Yarım yoluna qurban, qurban, Hay-hay qurban, Olsun ya Resul Alla, Olsun ya Habib Alla. Aşıq Yunusım, canım, canım, Hay-hay canım, Elmur Şeyh-akâlarım, Elmur Şeyh-akâlarım, Alemlerniñ sultanı, sultanı, Hay-hay sultanı, Sensiñ ya Resul Alla, Sensiñ ya Habib Alla. Sensiñ ya Resul Alla, Sensiñ ya Habib Alla, Sensiñ ya Resul Alla, Sensiñ ya Habib Alla. Aşqın ile aşıqlar nağmesini biz diñledik, qıymetli dostlar. Endi yayınımıznı devam etemiz ve qayd etmege isteyim, işte, bugün Yırla sazım programmasında mına böyle yaş istidatlar çıqışta bulundılar. Ve şunı qayd etmege isteyim ki, Cemil ağa, endi biz ilân ettik, qısmet olsa, sentâbr ayından başlap bu yerde yaşlarnen, bizim yaş istidatlarnen biz bir iş başlamağa niyetinde. Doğrumı, Cemil ağa? Ve endi yavaş-yavaş istegen ana-babalar, balalar muracaat ete bileler. Elbette, men de bellesem, bu iş bizim telekanalımızda devam etecek, devam eter ve inşallah pek çoq balalar kelir. Çünki aslında, ebet, Babalar muhtac qırımtatar halq muzıkasına. E, ve bu endi efsaneviy söz yürsetilgen milliy muzıka mektebiniñ belki de ilk adımları, ilk basamaqları olur. Mında İnşallah. ATR telekanalı yayında. Bunı da köz ögüne tutuñız, qıymetli dostlar. Endi añlağanıñız kibi, yayınımız yavaş-yavaş soñuna yetip kelmekte ve men episi bugün icra etken, iştirak etken Çalğan insanlarımızğa büyükten-büyük teşekkürler bildirem. Lâkin soñunda bizde daa bir yır, endi bu yır, doğrumı? Bu ilâhiy degil. Bu yır olacaq ve onı güzel icra etecek Gelin oldım yırnıñ adı. Ve men añlağanıma köre, işte, yırnıñ esas mevzusı kelin ana-babasınen öz. Soy-aqrabalarnen sağlıqlaşa, endi yañı evge kete, doğrumı, Güzel? Ebet, yañı evge kete ve bu yırnıñ içinde bizim urf-adetlerimizniñ de körsetile bar mında, bu toy aqqında. Güzel, işte bu vaziyet seniñ başıñdan da keçti. Nasıl edi bu anavı sağlıqlaşuv meselesi? Kerçekten de ağır kelinge. Ağır, ebet, çünki men Rossiya tarafında kettim, babam, babam ve anam çoq meni sağına ediler. Qıymetli dostlar, işte, biz kelinler degilmiz, lâkin biz de bugün sizlernen sağlıqlaşmağa mecburmız, çünki yayınımız soñuna yetti. Güzel endi kelin degil, endi, işte, qoranta azası olaraq sizlernen sağlıqlaşacaq bu soñki yırnen, onıñ adı Gelin oldım. Keliñiz, diñleyik ve emin oluñız, bir aftadan soñra biz, elbette, kene de körüşerik.